Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo lagi dunsanak sadonyo di channel ambo. Kini ko ambo sadang barada di Pasar Padang Panjang. Jadi, waktu sekarang ini sudah menunjukkan pukul 5 sore. Sudah tahu sanak yo, kalau dah jam gini, ini dah mulai-mulai orang babukoan. Bisa awak caliak, ko lah bajejer ko padagang-padagang pabukoan. Kalau lah mancaliak banyak macamnyo ko, kadang suka bingung kito dibueknyo sanak yo. Iko menggiurkan, iko, aduh, sedap-sedap nampaknyo. Ayo sanak, kito tujuannyo untuk ambo kini ko itu di Pasar Pabukoan di Gang Kecap. Ko jalan masuaknyo siko sanak, pas di subarang Pasar Padang Panjang ko. Mari sanak kito caliak baa suasana Pasar Pabukoan di siko. Ya, beginilah suasana salah satu pasar babukoan di Padang Panjang, yaitu di Pasar Padang Panjang, tepatnya di Gang Kecap ini. Dunsanak bisa mendapati berbagai macam aneka pabukoan di sini. Jadi demikian video ambo untuk kali ini, dan sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.